Oeddwn i eisiau bod yn athrawes i ddweud y gwir ys bod fi tua 4 mlwydd oed. Oeddwn i wedi cael yn magu efo athrawon yn heulu. Dwi'n meddwl oedd o'n ymryd i fod yn athrawes yn ifanc ac o'n i eisiau datblygu plant o ran i ymwybyddiaeth nhw o'r byd tu allan a hefyd o ran i addysg nhw yn gyffredinol. Pan mes i'r coleg, nes i benderfynu wneud gradd i ddechrau mewn daearyddiaeth a Chymraeg, a fi es i Brifysgol Aberystwyth i wneud hynna. Ond yn ddelfrydol oeddwn i eisiau bod yn athrawes. Ac nes i wedyn, ar ôl 4 mlynedd, nes i wneud diploma wedyn mewn addysg am flwyddyn yn Aberystwyth eto, ond yn ddiddorol mewn addysg uwchradd ac yn dilyn fy llwyddiant. Ddoth na swydd fan hyn yn Ysgol Dyffryn Banw, a nes i fynd am y swydd yn yr sector cynradd ac yn ddigon ffodus o dderbyn y swydd ac yn dilyn hyn, fi es i'n athrawes fan hyn am 2 blynedd. Es i Dafydd Llwyd, Ysgol Dafydd Llwyd wedyn yn y Drenewydd a dod yn ddirprwy ac yn syth wedyn dod yn bennaeth fan hyn yn Ysgol Dyffryn Banw ac o'n i'n 27 pan nes i ddod yn bennaeth gyntaf, felly yn eithaf ifanc, ond roedd y drive yna i ddatblygu yn gyflym pan oeddwn i'n ifanc a dwi wrth y modd yn bod yn bennaeth. Hawliau pwy dyn ni wedi bod yn edrych yn nhw'n benodol, Edward. Dyn ni fel teulu yma yn Ysgol Dyffryn Banw rhwng y plant a'r athrawon, dyn ni'n eithaf agos, felly dwi'n meddwl bod hynna mor bwysig i gynnal ysgol. Ysgol wledig, 26 o blant, y mwyafrif o'r plant bellach o deuluoedd di-Gymraeg, a mae gennym ni 5 o blant bach yn y cyfnod sylfaen, felly dim llawer yn y dosbarth, a wedyn 21 fan hyn yng nghyfnod allweddol 2. Dwi'n dysgu blwyddyn 3, 4, 5 a 6 a rhan fwyaf o'r wythnos o'r amserlen. Mae o'n amserlen eithaf tyn ac eithaf prysur, ond dwi wrth y modd yn yr hyn dwi'n neud. Dwi'n ddigon ffodus, mae gen i aelodau staff yma o ran cynorthwywyr, o ran HLTAs, sydd yn mynd ar baich gwaith yna i ffwrdd o'na i hefyd, oherwydd dwi'n gallu troi at nhw i gymryd hanner y dosbarth neu i wneud gwers addysg gorfforol neu gati. Felly, unwaith mae'r tîm yna o'ch hamgylchu, dych chi'n gallu dyfod barhau ac i arwain y ffordd dwi eisiau arwain yr ysgol. Ydw dwi'n gweld fel gormod o faich gwaith i fod yn onest. Yn amlwg mae yna sialens pan mae niferydd yn cwmpo a hefyd jyst dim gymaint o blant i ddod i mewn. Ond mae rhaid chi feddwl hefyd o ran y cyfleoedd mae'r plant yn ei derbyn. Maen nhw'n cael addysg orau yma yn Ysgol Dyffryn Banw ac mae'r safonau'n uchel. A dyn ni'n gweld bod pawb yn helpu gilydd yma. Mae gennych chi y plant hynaf yn helpu'r plant iengaf a mae pawb yn nabod i gilydd mor dda. Mae yna ardal mor eang tu allan, mae pawb yn cael mynd ar y beiciau amser chwarae, mae pawb yn gallu chwarae fel tîm, does neb yn gallu cael ei gadael allan, ac eto mae o'n trwytho'r plant yma trwy gyfrwng y Gymraeg ac mae hynna'n fantais o ysgol fach. O ran y dyfodol, mae mor bwysig o'n y dwyieithrwydd yma bod plant yn cael eu trochi yn yr iaith Gymraeg, ond hefyd bod gen nhw'r gallu i siarad yn Saesneg hefyd. Dyn ni fan hyn fel o'n i'n dweud yn hyrwyddo trwy fynd i Eisteddfodau'r Urdd a dyn ni hefyd yn cymryd rhan mewn mudiadau megis y cwis llyfrau. Maen nhw'n mynd i Langrannog, maen nhw'n gwneud yr un pethau a mae ysgolion mwy yn ei wneud a hyd yn oed mwy i fod yn onest. Y staff yn cael eu hyfforddi mewn cyrsiau bellach sydd yn eu harbenigo nhw mewn dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac hyd yn oed as i fi ddod yn bennaeth, dyn ni'n gweld bod yr hyfforddiant arbenigol yna i ddatblygu'r athrawon i ddysgu yn y ffordd orau trwy gyfrwng y Gymraeg. Oherwydd mae o mor bwysig wan efo dyfodiad hefyd y cwricwlwm newydd sydd ar y gorwel. A dwi'n meddwl bod yr elfen yma, bod y plant yn cael perfformio, bod y plant yn mwynhau trwy ddysgu, yr elfen gelfeddydol hefyd. Ac yma, heb os nag o'n i bai, mae'r plant yn cael gymaint o gyfleoedd i weithio efo artistiaid, tu allan i'r ysgol, dyn ni'n cael awduron i mewn, maen nhw'n perfformio fel ddedais i yn y cwis llyfrau, maen nhw ar lwyfannau, a dydyn nhw ddim yn ofn dangos ei hun ac yn mwynhau yr elfen yna.
Ie, da fachgen, ie, mae hynna'n syniad awr. Doedd meddwl am ddysgu trwy'r Saesneg ddim wedi dod i'n meddwl i oherwydd dwi wedi cael y magu trwy gyfrwng y Gymraeg. A hefyd, dwi yma yn ymfalchuon yn iaith Gymraeg ac i allu gael teuluoedd a phlant i allu dysgu yn yr un ffordd ag i'n dysgu a roed y cyfleoedd yna. Dyna pam bod fi'n dysgu trwy'r Gymraeg. Dach chi'n gweld plant bach yn dechrau yma heb air o Gymraeg ac erbyn y diwedd, maen nhw'n parablu yn rhugl ac yn mwynhau trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn trio cael eu rhieni i siarad Cymraeg. Mae hynna'n grêt. Ac hefyd gallu cynnig y cwricwlwm ehangach i'r plant ac hynna trwy fwynhad. Felly dyna'r peth gorau dwi'n meddwl am fod yn athrawes. Ond o ran pennaeth, dwi'n meddwl mae y prif fwynhad ydy gallu gweld bod ni'n gallu arwain ysgol mewn ffordd dwi eisiau arwain hi. A eto, jyst trwy gweld y staff yn mwynhau a'r plant yn mwynhau a bod chi'n meddwl, o, dwi wedi codi y safonau a gallu cynnal safonau y gorffennol yma yn Nyffryn Banw.